Corinth mite henga Paul lekhathot masa. Salam thu, bung 1, chang 1. Pathen phasah a Christa solchah dinga kikou Paul le sopi Sosthenes. Chang 2. Corinth a um Pathen houbung Christa Jesu a kisuthenga mitheng dinga kikoute henga, gamtina i Pakaiyin, amaho le eiho Pakai Jesu Christa min pan chengse toh. Chang 3. I Pau Pathen le Jesu Christa a konin lungsetna le lungmon nahenguva umhen. Lhagao thilpeh dola thangvahna tintang. Chang 4. Christa Jesu a Pathen lungset nangho henga kipeh jeh chun, nangho chungchang thua Pathen kathangvah jinge. Chang 5. Ijakaiya thuseina tina le chihna hetna tina, ama vangin nahaosa u ahitai. Chang 6. Nangho lah a Christa thu kahettohsah chu kiphutdet ahitai. Chang 7. Chutia chu phatthei kihom nachan khel u beihela, i Pakaiyu Jesu Christa hung kit ngah a um jing nahiuve. Chang 8. Chule aman nangho akhon ni geiya nakoidet jing dingu, chutengle nangho i Pakaiyu Jesu Christa nikho ni chule themmona beihela naum dingu ahi. Chang 9. Pathen tahsan umtah ahi. Aman achapa i Pakaiyu Jesu Christa kithopi dinga nakoulet u ahitai. Houbung sunga loitum kisoh a kikhentel. Chang 10. Chule sopite ho, najapiuvin thu khat in longun, nalah uva kikhenna umlouvin lungkhat le thil ngaito kithakhat in bulhit un, tia i Pakaiyu Jesu Christa mina nahenguva kathum ahi. 11. Ijeh inem itile kasopite ho, nachungchang thu nalah uva kinel nohbau tam aume ti Chloe te inko seinan kajai. 12. Hichu hiche ahi, nangho amilip in keima Paul a kahi, keima Apollos a kahi, keima Kephas a kahi, keima Christa a kahi, nati soh keiyun nahiuve. 13. Christa chu nahop khenkhen u hitam? Paul chu nangho dinga thingpel a kikhetbe mong am? Ole, Paul mina baptize nachan mong um? 14. Nangho keima khut a baptize chang nahiuve, koiman atilouna dinga. 15. Crispus le Gaius tailou, adang koimacha baptize kachansah lou jeh chun Pathen kathangvah e. 16. Chule keiman Stephan insunga ho chu baptize kachansah ahin, chuche tailou chu adang koima baptize kachansah kahepoi. 17. Baptize chansah a hilouva, kipana thupha thu hille dinga bou Christan eisol ahi. Christa thingpel chu ima hilou chankhauvin nate, tia thil themna thua hila eisol ahipoi. Christa chu Pathen thahat le achihna. 18. Thingpel thu chu amangthai dingho dingin ngolna ahi, asuhcha ding eiho ding vangin Pathen thahat ahi. 19. Hiti jong hin akisune, keiman michingho chih chu kasuhmanga, lungthim themho lungthim mo kahisah ding ahi, tin. 20. Miching hoiham, lekhasun mihil hoiham, tukhanga mi nelkal a hoiba ham, vannoi leiset chihna chu Pathen in ngola ase hilou ham? 21. Pathen chihna in leiset mihemten amaho chihna a Pathen ahetlou phat uva, ngolhoi thu hila atahsan ho huhhing chu Pathen in pha asah ahi. 22. Juda ten melchihna angeh jiuvin, chule Greek miten chihna thilthemna ahol jiu ahi. 23. Keihon vang thingpel chunga Christa kikhetbeh thubou chu kahil leu ahi. Hichu Juda te dingin kipallhuhna ahin, chidang namdang dingin ngolna ahi. 24. Amavang Juda hihen Greek hile, akikou ho ding vangin Christa chu Pathen hetna le Pathen chihna ahi. 25. Ijeh inem itile, Pathen ngol chu mihem sanga gamchenga chingjo ahi, chule Pathen hatmo chu mihem sanga gamchenga hatjo ahi. 26. Ijeh inem itile sopite, nanghon nakikou dol u hi lungngaito temun, phe leiset lama ching, thaneitah, chule milun tampi naumpouve. 27. Ahivangin Pathen in michingtah miho chu jachat sahna dinga Vannoi leiset a angolte ho alhen a, ahat apao ho jachat sahna dinga, vannoiya ahatmote ho alhen ahi. 28. Chule Pathen anga leiset mihem akisonga koima aumlou helna dinga, 29. Aumho chu suhbeina dinga, vannoi leiset nahsah loute ho le thil noinung cheng aumlou cheng chu alhen ahitai. 30. Nangho vang chu amavanga Christa a um nahiuve. Pathen in ama chu eiho dinga chihna, chonphatna, kithensona, kilhatdohna a asem ahi. 31. Pathen lekhabua kisun dungjuiyin, koi hile akisonga chu Pakaiya kisong hen ati. Pathen in athu ngailha ho jouse a dingin phattheiboh peh tauhen.